lat mangna job to sara tirpura sara hai ke bumroi hai ke bumroi sigir sana kubun bor jen sadron bo tangna rana khas sabai ren nai mini abo kuni kuni chum borgas ta khaimia muitunar be abo ganesh area ganesh abo ganesh budba samani jaga area muitunar be ganesh kirinai jade ko thoi tabin oro yakung yak oro khajagya ko Abo to ani nok ani poribar ani ma boro tongo ang to ni oro ga phai thangmani yagulo ang nogo thangi sobui ga agur tolao thangi sobui maiti chamani yagulo ani ma babu anu kol khaiga mia kaisoro tamin pharika baba ama mai gothanang kha thangi nai geradi boro kiri jagi joi nokhora gliya ani ma babu ta ang ani ma bo kulu ingka am pore sismani yagulo boro nilarmani pore ani ma babu nokhorka nongkhomani pore wo borok thangi nai jatam pharika go jaga to teu thunai girau ta ang phai ni nok ge bo an babu bai ama thangi nai meni pore wo nukha bum phari jak ada tabis bai pin bai aku bai chumu bai sohman kha mamani pore anu an ma ban saga mai gothana baba tam kha nung mai de ke kena tong gang ang mo jepuni kena kri ke bo e ban dusman bo krei ga thik ase baba ang khana kol khaigena an pore ang khana kol khairka khana song phaigya ga sini bisini chairman song phaibe nei sini barani jara sini noksanari tongai rok phainai borok phainai thana sahakaro nailaya kuinai hangata ke angwan sukmani ingkangke kebo anu sajagya rok ni jong khana bani kena rok tongmana ang to kebe walai ma sulai ma krei ani kena to kebo kri haima tongo ang ingka ang to padi khai tongo patin ti kena ang to kha borok ang sonde hamulong to kha patin ti kena ang khana no ani wan sukune abagina an nu khongo tini attack khaibe gena ni ang wan suku ang khor mamani 10:30 o gothanangka 10:10 gothanangka no sawo apur phadika nuku bo patio khaito ang tibar mathang khaito ke tabu jibon tarani no bo no wanto ang to nu jeba sayo maya sabdenengkha ang mono khuriba ang tabu target no ani bildi party no ano attack khaikena ni wan suku kung sume no ni walai mo ani walai mung kebe kiri
ang padi khaijong ani hamong padi ang khaijongo kewaran sutrotoni krei onyo padi bai tuka ang wansugo ani beauty pati nano tada yang tong hana khabisingo ang nu ya tauk tam sanai awne ani koimung nang khaniyo ke je boro ano ete khaika je boro aro ani nu khongo ete khaibe ga ani ma babu tongo ang kri phano ani ma babu chantingo oni bage ang obono minami khlayo ang joliyo ang je ano je ete khani rokno ang mo minungui efer kaise khaini thangao Ini mungkin. ani mung budiram de borma Oh, para. para kiti sadar para donta gonya mara bisi 2 number wat